Ҫак кунсенче республикӑра ҫанталӑк ытти чухнехинчен сиврех тӑчӗ. Сывлӑш температури эрне варринче 25-28 градуса яхӑн хӑпарчӗ. Урамра шӑнса пӑсӑлас хӑрушлӑх та пур. Ҫак инкекрен еплерех хӳтӗленмелле-ха? Тата пӗрремӗш пулӑшу парас тесен мӗн пӗлмелле? Ҫак ыйтусене тӗпчеме репортерсем шур халатлӑ ӗҫченсемпе тӗл пулчӗҫ. Урамра раштав сиввисем хуҫаланнине кашнийӗ туйма ӗлкӗрнӗ пулӗ. Уйрӑмах каҫа хирӗҫ сывлӑш температури тата та чакать. Пӗрисем пит-куҫа хӗретекен ҫанталӑкран хӑраса килтен тухмаҫҫӗ пулсан, теприсем вара ҫакнашкал хӗле юратни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Раштав ҫанталӑкӗнче сивӗсем пулмасӑр мӗнле пурӑнмалла? Яланах юратнӑ эпир чӑвашсем ҫанталӑкра сивӗ пулнине. Сивӗ кӑштах кирлӗ. Ӑшӑрах тӑхӑнатпӑр. Ҫавӑнпа пире ытлашши паллӑ мар, что сивӗ-сивӗ мар. Ман валли пӗр пекех. Те сивӗ, те ӑшӑ пултӑр. Ну, вон тӑхӑнса ларса кайкан купӑста пек ҫине-ҫине. Вот ҫӳреппӗр пекех. Ҫулла питӗ ӑшӑ пулчӗ. Ҫавӑн пирки хӗлле сивӗ пуласса кӗтнӗ. Хатӗр те ӑшӑ тумсем илнӗ ӗнтӗ, тумтирсем илнӗ ӑшшисене, ҫӑматӑ та илнӗ. Ҫапах та ҫанталӑка сӑнаса ӑшӑрах тумланмаллине пурте уясах каймаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫеҫ Чӑваш Енре шӑнса пӑсӑлнӑ виҫӗ ҫынна медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Иккӗшӗ ҫӗлӗксӗр ҫӳренӗ, ҫӗлӗксӗр. Ҫавӑнпа хӑлхисене, хӑлха ҫунаттисене шӑнтса янӑ, тӑм илнӗ вӗсене. Вӗсене амбулаторный перевязка тунӑ хыҫҫӑн, обезболить тунӑ хыҫҫӑн киле янӑ. Сивве пула шар курнӑ виҫҫӗмӗш ҫын вара хальхи вӑхӑтра сыватмӑшра. Атӑ-пушмаксӑр ҫӳренӗскере ҫул ҫинче тупнӑ пулнӑ. Халӗ тухтӑрсем ӑна медицина пулӑшӑвӗ кӳреҫҫӗ. 90% ӳсӗрпе тӑм илтереҫҫӗ. Ыттисем эпилепси чирӗ, тӑн ҫухатса ватӑ ҫынсем утса ҫӳренипе сыхланма, сыхланса хӑйсене сыхланса ҫитермесӗр шӑнтса яраҫҫӗ. Пит ҫӑмарти, сӑмса, хӑлха тӑм илсен ӑшӑ алӑпа, ӑшӑ алӑпа или ӑшӑ алшишпа сӗтӗрмелле, сӗтӗрмелле. Ҫав вырӑнсене юрпа сӗтӗрме юрамасть. Транспорт кӗтекен вырӑнсенче чылай вӑхӑт тӑрсан та шӑнса пӑсӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем пӗр-пӗрне сӑнама ыйтаҫҫӗ. Ӳт-пӗве том илни юна ҫӳреме чарать. Ун пек чухне вара медицина ӗҫченӗсене шӑнкӑравлани вырӑнлӑрах, пӗлтереҫҫӗ тухтӑрсем. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Егорова, Юрий Марков, Георгий Кривошеин.